Noswaith dda a chroeso i bodlediad o'r Hwyrol Weddi Eglwys Dewi Sant ar yr ail sul wedi'r Ystwyll. Os rhodiwn yn y goleuni fel y mae ef yn y goleuni, mae gennym gymundeb a'n gilydd, ac y mae gwaed Iesu ei fab ef yn ein glanhau ni o bob pechod. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y Duw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwi'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i'w wrando a derbyn sanctaidd a'r Duw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei Dduw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd a gorau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y boliant. Dyw brosiau'n canorthwyo, arglwydd braserau'n camorf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen.
Ynys fyddo enw'r arglwydd. Cyd adroddwn yr unfed salm ar 15 a 24. Cenwch i'r arglwydd ganiad newydd, cenwch i'r arglwydd yr holl ddeiar. Cenwch i'r arglwydd bendigwch ei enw, cyhoeddwch o ddydd i ddydd ei achawdwriaeth ef. Datgenwch ymysg y cenhedloedd ei ogoniant ef, ymhlith yr holl bobloedd ei ryfeddodau. Canis mawr yw yr arglwydd a chanmoladwy iawn, ofnadwy yw ef e goriwch yr holl ddiwiau. Canis holl ddiwiau y bobloedd ydynt elunod, ond yr arglwydd a wnaeth y nefoedd. Gogoniant a harddwch sydd o'i flaen ef, nerth a hyfrydwch sydd yn ei gysegr. Tylwythau y bobl, rhoddwch i'r arglwydd o goniant a nerth. Rhoddwch i'r arglwydd o goniant ei enw, dygwch offrwm a deiwch i'w gynteddoedd. Addolwch yr arglwydd mewn prydferthwch sancteiddrwydd, yr holl ddeiar, ofnwch ger ei fron ef. Dywedwch ymysg y cenhedloedd, yr arglwydd sydd yn teyrnasu, a'r byd a sicrhaodd e fe fel nad ysgogo e fe a farna bobl yn uniawn. Llawenhaed y nefoedd a gorfoledded y ddeiar, rhied y môr a'i gyflawnder. Gorfoledded y maes a'r hyn oll y sydd ynddo, yna holl brennau y coed a ganant o flaen yr arglwydd. Canis y mae yn dyfod i farnu y ddeiar, efe a farna y byd trwy gyfiawnder, a'r bobloedd a'i wirionedd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o'r drydydd bennod o lyfr Samuel, adnodau 1 i 10. Parhaodd y rhyfel rhwng teulu Saul a theulu Dafydd yn hir, gyda Dafydd yn mynd yn gryfach a theulu Saul yn mynd yn wanach. Ganwyd meibion i Dafydd yn Hebron. Ei gyntaf anedig oedd Amnon, plentyn Ahinoam o Jezreel. Yr ail oedd Cileab, plentyn Abigail, gwraig Nabal o Garmel. Y trydydd oedd Absalom, mab Maacha, merch Talmai, brenin Gesŵr. Y pedwerydd oedd Adonea, mab Hagis. Y pumed oedd Sephatia, mab Abital, a'r chweched Ithream, plentyn Egla, gwraig Dafydd. Dyma'r rhai a anwyd i Dafydd yn Hebron. Tra oedd rhyfel rhwng teulu Saul a theulu Dafydd, yr oedd Abner yn ennill mwy a mwy o ddylanwad gyda theulu Saul. Bu gan Saul ordderch o'r enw Rispa, ferch Aya, a phan ddywedodd Isboseth wrth Abner, pam yr aethos di mewn at ordrech fy nhad, fe ludiodd Abner yn fawr oherwydd geiriau Isobeth, ac atebodd, a'i penci ar ochr Jiwda wy fi. Hyd yma bym yn deyrngar i deulu dy dad Saul, ac i'w frodyr a'i gyfeillion, ac ni adewais i ti syrthio i ddwylo Dafydd, a dyma ti heddiw yn edliw i mi drosedd gyda benyw. Gwnaed Duw fel hyn i mi, Abner, a'r Hagor hefyd, os na ofnaf dros Dafydd yr hyn a ddawrd yr arglwydd iddo. A thynnu'r frenhiniaeth oddi ar deulu Saul a sefydlu Dafydd ar orsedd Israel a Jiwda o Dan hyd Berseba. Yma y terfyn y llys. Spring
Daw'r ail lyth o'r epistol at yr Effesiaid, y bedwaredd bennod, gan ddechrau yn yr adnod gyntaf. Ond i bob un ohonom rhoddwyd gras, ei ran o rodd Crist. Am hynny mae'r ysgrythur yn dweud, ysgynodd i'r uchelder gan arwain ei garcharorion yn gaeth. Rhoddodd roddion i ddynion. Beth yw ystyr ysgynodd? Onid yw'n golygu ei fod wedi disgyn hefyd i barthau isaf y ddeiar. Yr un a ddisgynodd yw'r un a ysgynodd hefyd, ymhell uwch lawr nefoedd i gyd i lenwi'r holl gredigaeth. A dyma'i roddion. Rhai i fod yn apostolion, rhai yn broffwydi, rhai yn efengylwyr, rhai yn fugeiliaid ac yn athrawon, i gymhwyso'r saint i waith gweinidogaeth, i adeiladu corff Crist. Felly y gyrhaeddwn oll hyd at yr undod a berthyn i'r ffydd, ac i adnabyddiaeth o fab Duw. Y nod yw dynoliaeth lawn dwf, a'r mesur yw'r aeddfedrwydd sy'n perthyn i gyflawnder Crist. Nid ydym mwyach i fod yn fabanod, yn cael ein lluchio gan donau, a'n gyrru yma thraw gan bob rhyw awel o athrawiaeth, wedi ein dal gan ystriw dynion sy'n ddyfeisgar i gynllwynio tywyll. Na, gadewch i ni ddilyn y gwir mewn cariad, a thyfu ym mhob peth i Grist. Ef yw'r pen, ac wrtho ef y mae'r holl gorff yn cael ei ddal ynghyd a'i gydgysylltu drwy bob cymal sy'n rhan ohono. Felly, trwy weithgarwch cyfaddas bob un rhan, ceir prifiant yn y corff, ac mae'n ei adeiladu ei hun mewn cariad. Dyma derfyn yr ail lyth. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a deiar, ac yn Iesu Grist ein fab ef, ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groeshoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddyheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen.
Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbrydithau gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Christ drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ein tad, yr hwnnwyd tan y nefoedd, sanctaidd enw, deled y dair nas, gwneler dewyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Dar oen ni heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn yn ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth, gwisg dy wain i dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn erthol, Duw glanhaen calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. Cofia o arglwydd yr hyn a wnaethos ti ynom, ac nid ein haeddiant ni, a chani ti ein galw i Gwasanaeth, gwna ni'n dailwng o'n galwedigaeth, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, ffynhonell pob dymuniad sanctaidd, pob cyngor da, pob gweithred gyfiawn, Dyrwydd weision y tangnefedd na all y byd ei roddi, fel y boi ni, gan i fyddhaeth orchmynion, a'n gwared gennyt rhag ofn ein gylynion, dreulio ein hamser mewn heddwch a thangnefedd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Gole ein tywyllwch at olygwn i ti o arglwydd, ac oedd fawr drigaredd am ddiffyn i rhag pob perygl ac embydrwydd yn os hon, trwy gariad deunig fab ein gwared o'r Iesu Grist. Amen. Parhawn yn ein gweddiau. Arglwydd, a flonydda ni wrth ni chwilio amdana ti, byw haen meddyliau i ddod i thadnabod, agor ein clistiau i wrando arnat, caniatáu ni gael gipolwg o thogoniant, fel y gallwn deimlo cyffyrddiad dy dangnefedd yn ein bywydau, wrth i ni gyflwyno i ti ein gweddiau o ymbil, dros yr eglwys y byd.
a throsau'n ceraint a'n cymdogion. Ac ar drothwy'r wythnos weddi dros undeb Cristnogol, gweddiwn dros waith cytun yma yng Nghymru, a thros bob prosiect ac ymdrech sy'n hyrwyddo dealltwriaeth a chydweithio gwell ymhlith eglwysi unigol o wahanol enwadau. Gweddiwn hefyd dros waith cyngor eglwysi'r byd, ac eleni gweddiwn dros eglwysi'r Dwyron Canol, wrth iddynt wynebu amryw heriau yn ein dydd anhoes sy'n arwain at lehad yn y nifer o Gristionogion yn y rhan honno o'r byd, man geni, yr Eglwys Gristionogol. Dduw cariadus, rhoes dy fab Iesu Grist ei fywyd dros y byd, yr wyt ti'n ewyllysio bod gelynion yn dod yn ffrindiau mwyn creu un ddynoliaeth newydd. Eto rydym yn dal i fod yn ofnus ac yn gefn i genus o lwyddiant eraill, ac ni chyflawnwyd dy fwriad. Dy roi ni'r ymynedd a'r cariad i weithio am undeb ymhlith yr eglwysi, am gariad ymhlith y bobloedd, ac am gymod ymhlith y cenhedloedd, gan i ni fod yn arwyddion gobaith a bywyd newydd yn ein byd trallodus, trwyddo ef, a ddaeth a bywyd i'r byd trwy farw ar groesbren, Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. O arglwydd Iesu Grist, a ddywedais wrth apostolion, tangnefedd yr wyf yn ei adael i chwi, fy nhangnefedd yr wyf yn ei rhoddi i chwi, nac edrych ar ein pechodau, ond ar ffydd dy eglwys, a dyroedd i'r tangnefedd a'r undod hwnnw sy'n unol a thewyllus di, yr hwn sy'n byw ac yn teyrnasu gyda'r tad yr ysbryd glân, yn un Duw, yn oes oesoedd. Amen. Ac fel y gweddiwn dros yr eglwys, gweddiwn dros anghenion ein byd, dros y mannau hynny sy'n teimlo ei bod wedi cael ei anwybyddu a'i nghofio gan weddill y byd. O Dduw byw, Duw'r holl ddeiar, disgyned ysbryd y fab Iesu Grist, iachá ein cylonnau clwyfedig, dyro heddwch yn lle gwrthdaro, dyro gariad yn lle dialedd, adeilada obaith lle mae ofn yn teyrnasu, sefydla ymddirieddaeth ar draws ein rhaniadau, gad i oleuni gwirionedd chwalu'r cysgodion ac i wawr cyfiawnder alltudio casineb, i achub ein bywydau, i adfer y cenhedloedd ac i'r byd a'r bobloedd gael rhyddid, ac i bawb dadnabod dy gariad, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Cofiwn yn ein gweddiau heno, bawb sy'n dioddef unigrwydd y noson hon, dros yr rhai sydd â neb i'w cysuro, neb i weddio drostynt, neb i droi atynt. Dduw, cymeradwywn i thofal tyner, bawb sy'n dioddef ac yn gofidio, gan erbyn arnat i roi i bob un yn ôl ei angen. Lleda ein gorwelion, ysgafnha ei dioddefaint, cryfha ei hysbryd, a dyfnha ei ffydd yn o ti, ein creuwr a'n cynhaliwr, trwy Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. Archwilio ni o Dduw, i ti gael deall ein bywyd. Profa ni i wybod ein meddyliau. Edrych i weld a oes drigioni yn llechu ynom ac arwain ni ti ar goleuni. Heno bydd yn oleuni yn y tywyllwch. Heno bydd yn obaith ym mhob trallod. Heno gad i ni ymdawelu ym mhob pryder. Bydd y nerth yn gysur ac yn obaith i ni. Boed i dangnefedd yr ysbryd fod yn eiddo i ni heno,
boed i dangnefedd y mab fod yn eiddo i ni heno. Boed i dangnefedd y tad fod yn eiddo i ni heno. Boed i dangnefedd pob tangnefedd fod yn eiddo i ni heno, yn yr un Iesu Grist a'n harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras a'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Felly, trwy weithgarwch cyfaddas pob un rhan, geir pryfiant yn y corff, ac y mae'n ei hadeiladu ei hun mewn cariad. Rhan o'r 15fed adnod o'r 4 bennod o Epistol Paul at yr Effesiaid. Dyn ni'n byw mewn byd o ddewisiadau rhyfeddol. Does dim diwedd i'r dewisiadau sydd ar gael i ni. Cymerwn dwedwn ni rhywbeth mor ddibwys a sianeli teledu. Pan o'n i'n tyfu fyny, roedd 4 sianel teledu'n unig. Efallai bod ambell un ohonoch chi'n cofio'r adeg pan dim ond un sianel oedd yn unig. A wedyn wrth gwylio'r teledu, fel yn blentyn, roedd yn rhaid i mi ddewis o blith y 4 sianel. Doedd dim dewis arall. Ac os nag oedd unrhyw beth yn tycio ar un sianel, neu'n cydio'n sylw, neu'n wrth y modd, yna doedd gen I ddim dewis arall, ond gwylio beth oedd ymlaen, neu fynd I wneud fy ngwaith cartref, neu fynd allan I chwarae. Dwi'n cofio'r cyffro mawr pan ychwanegwyd sianel 5
ac o'n i'n meddwl byddai hynny yn datrys y broblem. Os nad oedd unrhyw beth ar y 4 sianel arall, yn bendant byddai rhywbeth gwerth ei wylio o'r sianel 5, ond na. Yn fynych byddai'r cri yn codi, sdim byd o werth ar y teledu hyn o eto. Hynny, mae gennym ganodd o sianeli ddewis, o ddewis erbyn hyn. Ac yr holl ddewis, yr un yw'r cri, dwi'n siŵr, sdim byd o werth ar y teledu hyn o eto. Nid yw'r cynnydd yn y dewis yn arwain a ddod o hyd i beth dyn ni'n chwilio amdano mewn rhaglen. Y gwir yw, pan dwi'n digwydd bod yn gwylio teledu a chanodd o sianeli arno, dwi'n treulio mwy o amser yn symud o'r un sianel i'r llall, yn chwilio am rhywbeth sydd werth ei wylio, ac ar y degau dwi'n dwyrhau am y dyddiau pan dim ond 4 sianel yn unig oedd. Dydy dewis di-ri ddim yn gwneud bywyd yn haws. Os rhywbeth, mae'n gallu gwneud pethau yn fwy gymleth. Ac mae'r cynnydd yn y dewis sydd ar gael ym mhob agwedd o fywyd bellach. Siapiau ar-lein, y dewis o nwyddau sydd ar gael i ni, mae'n anhygoel. Wrth gwrs, mae unrhyw fusnes yn cynnig dewisiadau i ni, cymaint o ddewisiadau i ni ag sy'n bosibl, mwyn denu cwsmeriaid a diwallu ei anghenion unigol, ei dyheuadau, ei breuddwydion a maint ei pocedi. Dyn ni'n byw mewn byd sydd yn cael ei gyrru gan y cwsmer, ac mae hynny'n gwbl iach ar un agwedd. Byddai byw mewn byd heb y gallu ddewis fel byw mewn carchar neu mewn gwlad gomiwnyddol yn ôl yn y 60au. Pobl eraill yn gwneud y dewisiadau drosom. Ond mae peryg hefyd ynglwm â thrin pob agwedd o fywyd fel cwsmer, yn chwilio am yr hyn sy'n diwallu fy anghenion personol i, sy'n difddannu fy mhlys personol i, sy'n fadloni yn bersonol, sy'n golygu bo fi'n gadael wedi teimlo fy mod wedi derbyn rhyw foddhad a gwerth o'r profiad. Nid oes yr un gymuned yn gallu para'n hir pan mae pobl yn edrych ar bob agwedd o fywyd fel cwsmeriaid, fel un sy'n derbyn ond heb roi, neu heb gymryd i ystyriaeth anghenion eraill, a beth sy'n dod a fydd iddyn nhw yn yr un modd. Fe wyddo, mae bod yn rhan o gymuned yn golygu derbyn a rhoi. Mae'n golygu gwneud pethau, nid oherwydd bod nhw'n fuddiol i ni bob tro, ond oherwydd maen nhw'n fuddiol i bobl eraill hefyd, yn ychwanegu at ei gwerth ac yn cyfrannu at les a daioni y gymuned gyfan. Mae'r byd o'r dewisiadau di-ri a'r disgwyl bod eraill yn darparu'r amryw ddewisiadau hyn ar ein rhan yn fynych a heb i ni fod yn ymwybodol o hyn, yn gallu ein hamddifadu ni o'r cyfraniad gwerthfawr sydd gennym ni fel unigolion, gyda'n doniau a'n diddordebau i gyfoethogi bywyd y gymdeithas gyfan. Gyda'r holl ddewisiadau di-ri sydd yn barod o'n hamgylch, efallai ein bod yn colli gafael ar yr agwedd meddwl sy'n dweud, wel beth sydd gen i fi i gynnig i eraill, yn hytrach na meddwl bob tro pa ddewis a hoffen ni heddi. Yn ein darlleniad o'r ail lith heno o epistol Paul at yr Effesiaid, fe gawn Paul yn herio'r Cristionogion yn yr eglwys honno i ystyried eu cyfraniad nhw i fywyd yr eglwys. Oherwydd fe wyddai Paul, mae pobl, cymuned o bobl wedi dod ynghyd yn enw Crist yw'r eglwys. Ac y mae eglwys yn ffynnu pan mae pawb yn ei ffordd ei hun gan ddefnyddio ei doniau ei hunain yn gyfrannu i fywyd yr eglwys gyfan. Dyna'r ffordd, meddai Paul, y mae adeiladu'r corff Crist, yr eglwys. Ac mae hyn yn ddiddorol i ni ystyried yn ein byd ni o ddewisiadau di-ri sydd yno yn barod ar ein cyfer, oherwydd mae modd dewis pa eglwys i fod yn rhan ohoni, ac mae rhai yn treulio eu hamser yn mynd o un eglwys i'r llall, yn chwilio am yr eglwys sy'n diwallu ei holl anghenion.
Yn fynych, mae rhai sy'n mynd o un eglwys i'r llall byth yn dod o hyd i'r eglwys sy'n ei siwtio'n hwyr dim. Fel y gwyddom nad oes yr un eglwys yn berffaith. Efalle bydde rhai yn mynd i ryw eglwys oherwydd y pregethu, efalle oherwydd y gwaith ieuenctid, efalle oherwydd y gymdeithas wresog a'r croeso twym galon, eraill yn dewis eglwys oherwydd bod ganddyn nhw seddau gyffyrddus yn lle corau pren caled, ac eraill yn dewis eglwys ar sail y ffaith ei bod hi'n gweini coffi ffres go iawn yn hytrach na hen goffi instant. Be sydd gan yr holl sylwadau hyn yn gyffredin, maen nhw I gyd yn ymwneud a diwallu anghenion yr unigolyn fel cwsmer, yn defnyddio'r eglwys I ddiwallu anghenion ei hunan, yn hytrach na gyntaf yn cyfrannu tuag at diwallu anghenion y gymuned. I'r agwedd hon y mae Paul yn dweud na, chi wedi camddeall ystyr eglwys, a beth yw hi I fod yn rhan o eglwys, os dych chi'n gweld eich hunan fel cwsmer, yn dewis eglwys oherwydd mae'n diwallu eich anghenion eich hunain. Na, meddai Paul, adeiladu'r gymuned, tyfu mewn aeddfedrwydd a chariad, bod yn gorff Crist yn y byd. Dyna beth yw hi I fod yn eglwys, ac y mae Duw wedi rhoi meddai I bob un ohonom ras a'i rhan o rodd Crist. Yng ngeiriau eraill, mae Duw yn galw pobl i'w eglwys mwyn iddynt gael y cyfle I roi. Roi o'i doniau, rhoi o'i talentau, rhoi o'i diddordebau mwyn adeiladu a chyfoethogi'r corff cyfan. Yna'n gallu ac yna'n rhoi y daw tyfiant. Tyfiant personol, tyfiant yna'n heiddfedrwydd fel Cristionogion, ond hefyd tyfiant yn yr eglwys. Oherwydd yr ydym I gyd yn rhan o'r un corff, ac mae angen pawb ohonom os y mae'r corff I weithio a ffrifio a thyfu. Fel dywed Paul wrthym, Crist yw'r pen, ac wrtho ef y mae'r holl gorff yn cael ei ddal wrth ei gilydd a'i gysylltu drwy bob cymal sy'n rhan ohono. Ni yw cymalau'r corff, ni yw aelodau'r corff, a mae angen ein gilydd arnom mwyn I ni gyd dyfu yn ein ffydd. Mae angen ein gilydd arnom fel y gallwn ni adeiladu ein gilydd mewn cariad a bod yn gorff Crist yn y byd, yn llawn ystyr y gair. Mae'n weledigaeth sy'n herio tueddiadau ein byd sy'n gosod yr unigolyn yn gyntaf a'r gymuned yn ail. Mae'n weledigaeth sy'n herio byd I weld ein gwir rhodd yw ein gallu roi a chyfrannu i'r gymdeithas ehangach. Nid cwsmeriaid ydym, ond gyd aelodau o gorff Crist, sy'n cyd dibynnu ar ein gilydd, sy'n cyfrannu tuag at les ein gilydd, ac sydd â'n bryd ar ddefnyddio ein doniau I adeiladu ein gilydd mewn cariad, gogoniant i'w enw, a lles ei eglwys. Amen. Creo
Tang nefedd Duw, yr hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa'ch colonnau eich meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.